Ian Chokpot ramani obosta, rama bilongen namja. Da·o chinga Sandong songona re·enga, Sandong songni history ba ma·ambiko aro uano donggipa Sandong rong·kolko nina gita re·angenga. Sandong sokbaengaha chinga da·o. Ian Sandong songni Rongdichiko kasotgipa dolong ong·a. Changsatai na·simang sakantikon ia angni YouTube channel Wild Garo Hills-ona rimchaksoa. Da·alo chinga Turaoni re·baha ia Sandong songona chong·motan ia Sandong songni history ba ma·ambiko, Sandong song maikai ong·baha aro iano Sandong ia Ringdichi kosako donggipa do·bak a·kolkoba nina gita chinga re·baha. Chong·motan ia Sandong songara maioni Sandong song ine ong·bahachim uani chu·gimik history-rangko jegita man·a uarangko chinga da·alo sandianggen. Uandake ia Sandong songara Turaoni re·bagenchim ong·a ong·ode kilometer 34 chel·ao ia Sandong songko na·simang man·gen. Ia Sandong song ian Chokpot constituency-ni ning·ao ong·a. Uandake da·alo chinga ia songni dingtang dingtang history-rangko sandie am·e nianggen. Unigimin na·simang sakantian ia video-ko bon·e nibo, jedakode bon·e niani ja·mano na·simang ia Sandong songni ma·ambiko ba history-ko name dake tale uiangna man·a gita. Ripengrang, da·o na·simangna anga ia Sandong songni golpoko ba history ba ma·ambiko aganatna, na·simang bon·e knaangbo, unon na·simang ma·sina gita man·gen. Da·alo chinga ua dokano me·apa budepa batgipa aro buchuma batgipao sing·e nibao mingsa version-ko aganaha aro minggipin version angni knaba·gipakoba bisongna anga aganskae on·aha. Ua angni knaba·gipa version-rangko anga na·simangna aganatna. Chong·motan ia Sandong songde Sandong jatni songdong a·chabaa, uni dipetsa Sandong song minga ine anga knaa. Unigimin baditana kingking iara kakket ong·a ine anga sandina gita da·alo re·baha angni team member-rangko rimenba aro ua je ku·sikrangko anga ku·sa ku·gni ku·sikrangko anga research ka·enba uamangna agane niora bisongara oe indinen agana inenba agana. Jekon agangenchim ong·ode ia Sandong songora Sandong jat ingipa dongachimna. Uamangara bilsi 100-na skangan songdongachim ine agana. Indiba ua jatrangara A·chik ku·sikoni bilongen dingtanggipa ku·sikko agana ine agana. Jekon agangenchim ong·ode nichi mipan lema ine agangenchim ong·ode, knarikpilbo, anga changsatai aganatenga. Nichi mipan lema ine agangenchim ong·ode, na·a mi cha·jokma ine aganengana. Ian Sandong jatrangni agangipa ku·sik ba ku·rang ong·a. Indiba je ia Sandong jatrangni ku·sik aro ku·rangko man·gipa mande sakgni dongachimna me·apa, indiba bisong siahana. Da·o confirm ong·a bisongoniko. Ia jatrangonisa ia Sandong songara ong·baa ine anga knaha. Aro indaken ong·a ine sakkikoba da·alo an·ching nikna gita man·a. Maina ia Sandong jatara bilba bilakana, an·gilba dingtangana, aro ku·rangba, ku·sikba bilongen dingtangana. Uni kride da·o nichi mipanlema ingipa katta. Iako na·simang Google search ka·e nianggenchim ong·ode, Google-oniko am·e nianggenchim ong·ode, Sandong song ingipako, Sandong province ingipako na·simang China a·dokoniko nikna gita man·gen. Indide, China a·dokoni ia Sandong province-o donggipa Jiliu jatrang iano songdong ra·chakachim ine na·simang nikna gita man·gen. Indiba ua manderang mai ka·e, mai chasongoni, mai obosta ong·e gimaangaha, ukode darangba sakki man·jaha. Minggipin version, jekon agangenchim ong·ode, ia Sandong songara Sandong a·doknisan aganaiachimna skangode, minggipin version-ni gitara. Indiba jensalo Sandong minggipa mandeko matchachika unoni dipetsa Sandong ine mingbaa inenbani mitamara aganskaenga. Indiba ua ku·rang aro ku·sikko Sandong jat dingtang dongana, ku·rang dingtang dongana, A·chik ku·sikoni bilongen dingtangana, nichi mipanlema inerang aganana nora buchumarang, oe indine agana mipanle ingiparangkode kattako chinga ku·sak ku·gni gisik ra·kuenga ine agana. Uni kride ia Sandong jatni ku·sik, nichi mipanlema ingiparangara. Uni gimin na·simang iako Google-oniko sandi nigenchim ong·ode nikangna gita man·gen. Uandake ia Sandong songara ong·aha, MLA constituency-chiniko niatgenchim ong·ode ian Chokpot constituency-ni ning·o ong·a, South Garo Hills, aro MDC-chiniko niatgenchim ong·ode, District Council-chiniko niatgenchim ong·ode ian Amongpara constituency-ni ning·ao ong·a. Aro uandake da·o dipet ia Sandong songni altitudes-ko an·ching indake nikatna gita man·gen. Above sea level 76 meter donga aro feet-ko niatgenchim ong·ode 250 feet above sea level-o ong·a. Uandake longitude aro latitude-chiko geographically niatgenchim ong·ode indake nikskana gita man·gen. 25 degree 22 minutes 44 north latitude aro 90 degree 18 minutes 24 east longitude-o ia Sandong songni geographically positioning system-ko an·ching indake nikatna gita man·gen. Da·o ia Rongdichini kosako do·bak a·kol ga·sugipa donga inenga. Uako chinga nina gita re·anggen. Ua do·bak a·kolni video-rangkoba na·simangna watatgen. Chingko ia songoni Mr. Philip CH Marak chingko uanona da·o re·dilangenga. Da·o uandake na·simang ia Sandong songni wilwilao donggipa songnokrangko, health center-rangko, school-rangko, chibimarangko na·simang nikangna gita man·gen. Da·o na·simang uarangko niangbo. Ian Rongpatal wari ong·a. Iano na·tok bilongen bang·achim ine aganenga. Indiba da·o ia chasongode na·tokrangba komiangaha. Indiba jebongbo. Ia Rongtasak wariona sokjok. Rongtasak wari ia. Oda, an·chingde iako gadoina nanggnok. Hai. Ha? Hai, ia bilsi dongane? Hai, name re·babo. Hai. Domakon nienga. Me·chik sakgni ja·rikpaa ia biapode. Me·chik sakgnirang re·bapaa. Ianiko, oi. Chen, siwa, kanko, kanko, kanko nike. Ian da·o Sandongsong kosako donggipa Rongdichi rikamo donggipa do·bak a·kolona chinga sokaha. Da·o chinga do·bak a·kolko nape nignok, badita chu·a. Uko nianggnok, indiba chuade ga·su kal·en chua, do·bakrangba bang·bea. Unigimin da·o na·simang do·bak a·kol ning·a baditana kingking chu·a, uani videorangko na·simang nisoskana gita man·gen. Do·bakde ga·suade. Ram, ram, ram. Chide bon·chong dikaijokmo. Maibang ini ya. Ya. Sandstone-ni. De. Ai. Hai, cha·ani dokotbo. Ianoba a·kok donga demo. Ian Waribangrang ong·a, iano chini dal·batgipa malik dongana ianode.